Ya MotoGP'ye giderken tabii ki de alışmak. Çünkü ses getirme kısmı tamamen 2027'ye planlı bir şey. Çünkü 2026'da zaten alışma süreci olacaktı benim için. Tabii zor dönemler geçiriyoruz. Geçirmiyoruz değil. Çünkü Superbike'dan sonra yani özellikle kazanan bir pilot olduğum için MotoGP'de 15. 13. 11. bitirmek gerçekten birazcık bizi zorluyor. Çünkü beklediğimiz bir şeyler değildi normal olarak. Daha böyle biraz daha önlerde kendimizi hedefliyorduk ama dediğim gibi öğrenme yılı. Şu an öğrenmeye çalışıyoruz. Şu an görmüyorum çünkü özellikle şu an altımızdaki motosiklet çok fazla yeterli değil. O yüzden herkes elinden geleni tabii ki de yapıyor her yarış haftası. Ama hedefimiz de tabii ki de ilk 5'te bitirmek ama şu anda o çok zor. Çok daha uzak gözüküyor bize ama sezonun sonuna doğru tabii ki de Yamaha bir gelişim kaydederse tabii ki de bu olmayacak bir şey değil. Her şey biraz da aslında Yamaha'ya bağlı. Bakalım sezon sonuna doğru daha 11 tane yarış olduğu için göreceğiz. Tabii MotoGP ile Superbike'ın arasında çok büyük farklar var. Özellikle motosiklet farklı, lastikler farklı. Yani bizi zorlayan şeylerden biri de oydu zaten. Yıllardır Superbike'de yarıştığımız için şimdi MotoGP her şeyiyle beraber çok farklı geliyor bize. Ama dediğim gibi şu an alışma sürecindeyiz. Özellikle seneye zaten kurallar biraz daha istediğimiz tarzında olacak. Daha iyi bir yıl geçireceğimizi düşünüyorum. İnşallah da öyle olur. Özellikle tabii tecrübe, MotoGP tecrübesi bende daha az Superbike'a göre. Ama belli başlı tecrübeler tabii ki de var. Sonuçta yıllardır yarışçıyız. Ama burada en büyük tabii ki de fark yaratan şey motosikletin performansı. Özellikle motor şu an tabii düzlüklerde biraz daha yavaş diğerlerine göre. Viraj dönüşü daha farklı. Yani bazı teknik şeyler var, eksikler var. Bunları tabii ki de bilerek geldik. Çünkü bu sene Yamaha tabii ki de tamamen yeni proje biliyorsunuz böyle çok hızlı bir şekilde kimse adapte olamıyor. O yüzden de şu an yeni proje üstünde çalışıyorlar. İnşallah işte seneye daha farklı bir şey olur. Çünkü en büyük hedefimiz aslında 2027. Bence evet. Çünkü daha önceki yıllarda da gidebilirdim. Ama şu an gitmek daha güzel oldu. Daha fazla ses getirdi. Daha kıymetli gittik. Ama tabii ki de yeni projeye gittiğimiz için biraz daha böyle olacağını bekliyorduk. Ama dediğim gibi yani 2027'de eğer Yamaha büyük bir çıkış yakalarsa her şey çok daha farklı olabilir. Kariyerimin sonunda tabii ki de hayal tabii bu. Yani insan hayal etmeden de yaşayamıyor. Hem MotoGP hem de Superbike dünya şampiyonu olarak hatırlanmak çok isterim. Bu tabii ki de en büyük istediklerimden biri. Tabii Kenan abi çok tecrübeli. Özellikle uzun kariyerinde çok tecrübe edinmiş biri. Sağ olsun özellikle bu sene Kenan abi her zaman yanımızda. Ve hem bizi destekliyor hem de kendi tecrübelerini aktarıyor bize. Çünkü zor bir sezon geçiriyoruz. Yaklaşık 5 yıl çok güzel yıl geçirdik. Çok güzel sezonlar geçirdik. Onun üstüne böyle kötü bir sezon geçirdiğimiz için tabii ilk yıl alışma süreci. Bunu herkes farkında ama benim için bakıldığı zaman kötü bir yıl olarak geçiyor. Çünkü 15. 13.lük puan bile alsak bana hiçbir şey ifade etmiyor açıkçası. O yüzden burada Kenan abinin desteği gerçekten çok yardımcı oluyor bana. Çünkü tecrübeli biri olduğu için. Yani bu seneyi atlatmaya çalışıyoruz açıkçası. Ya özellikle burada hep beraber antrenman yapıyoruz. Tabii şu an Zeyn bize katılamıyor. Daha ufak olduğu için. Ama Denizcan, Bahattin, Kenan abi, ben hep beraber antrenman yapıyoruz burada. Bu tabii güzel. Birazcık yarış tadında oluyor antrenman. O yüzden eğlenceli geçiyor hep. Yani şöyle tabii gerekirse her zaman elimden gelenin en iyisini yaparım. Bu sadece Zeyn için de değil. Yani diğer sporcular baktığımızda bana göre çok daha gençler. 23 yaşındalar. Onların kariyerleri daha uzun. Benim bakıldığı zaman burada yaklaşık bir 10 sene falan kaldı maksimum. 10 sene sonra onlar da zaten kariyerin tam zirvesini yaşayacaklar. Belki onlara bir yardımımız dokunacak. Belki Zeyn için. Yani biz zaten hep beraberiz. Abi kardeşiz. Burada hep beraber antrenman yapıyoruz, çalışıyoruz, yarışlara gidiyoruz, ülkemizi temsil ediyoruz. O günde ne gerekiyorsa yapmaya da hazır olacağız zaten. Ondan yani bir sorun yok.